Lebbi berrâ' kamma, Pa', najjhâ' tampara sapè bân tasbih. Sapè, Bib, sapè, Bib. Sapè, Bib, berrâ' sapè nèka rajâ, Bib. Molè limusin. Lah, sapèna empèyan 22 juta, Pa', èbelli Habib 25 juta. Cè' bâi'na Habib, yâ. Cè' 22 juta pas èbelli 25 bân Habib. Iyâ, Ka', aterraghi kol 1 malem, Ka'. Kèra-kèra èpongghâ ka pickup, dhemmang, Pa'. Èpongghâ ka truk, dhemmang. Ma' dhemmang. Ada yang dibutuhkan. Apa? È dhâdhâ empèyan bâdâ fulus. Kullu syai'in tembus. Barang kasar jadi halus. Pèssè, Pa'. Karna bâdâ pèssè empèyan, dhemmang mongghâ ka pickup ka truk, Pa'. Coba soro jâgâ tengnga malem, empèyan, Ka', jâgâ, Ka', qiyamul lail, ayo tahajjud, tahajjud, tajâ' tasbihna, jâgâ kèrana empèyan. Dinah jâgâ mèkkèr ghâllu empèyan. Malè loros soko nèka, Pa'. Ngèrèng. Ngèrèng, pèkkèr, Pa'. Pas najjhâ' tasbih. Lebbi kènè' dhâri tu-latu, Pa'. Kèra sanèka tasbih nèka. Ngèrèng. Pas soro jâgâ empèyan soro tajâ' tasbihna, berrâ'. Makanya pon kaulâ berrâ' kamma najjhâ' tampara sapè bân tasbih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dhân kaulâ atorraghi sebagai makhluk Allah yang lemah, hina, sè ta' lepas dhâri loppa kalabân sala tor jhughân dhusa. Kecuali kalimat sokkor, alhamdulillah. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi saè è ka'dinto menghadiri sèttong acara, peristiwa dan kejadian besar di mana Allah memperjalankan hambanya ghi' ka'anto peristiwa Isra wal Mi'raj. Maka ka'anto nikmat rajâ, mangkèn Sohibul Hajah membikin satu acara. Karena emang dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ manossa. Kullu bani Adam khata'. Sadhâjâ na' poto Nabi Allah Adam ta' lepas dhâri sala, loppa tor jhughân dhusa. Apa bâdâ rèng kanto sè ta' ngangghuy dhusa, Pa'? Bâdâ. Sobu. Bu, embu, bâdâ, Bu, sè ta' andi' dhusa? Coba angka' tanangnga. Dapat hadiah dari Habib, HP anyar Grace nèko. Bâdâ. Sobu. Alhamdulillah, ngako kabbhi berarti. Jhâ' bânnya' dhusana, Bu. Èngghi. Moko Habib pa bânnya' dhusana, Bu. Kèng teppa'na ètotop kanto bân Allah. Mon èbhungkar ancor lebbur nèka. Dhâddhi padâ bânnya' dhusana, cuman takdir yang membedakan kita, Pak. Saya di atas, Bapak di bawah sekarang. Pèra' takdir nèka. Mon dhusana padâ dhusa kanto asllina. Makana mangkèn nèka padâ ngajhi nèka, Pak. Dhâddhi kala' nang-tennang, bânnè ceramah, ngobrol. Ngobrol santai, diskusi. Dhâddhi ngèrèng. Ngèrèng sambil aroko' ta' napa, Pak. Tako' èmo' ka roko', empèyan akhèr pangajiân ta' maso' kan èngghi. Mon embu' tennang, pon bâdâ korsè. Dhâddhi ta' patè ka asam urat, kolesterol ta' patè aganggu kan èngghi. Mon bapa' sè ghâdhuwân asam urat, Pak, bân kolesterol, ngonjhur. Ta' napa, Pak, santai, ta' napa. Pokok pangajiân maso' èlmona, Pak, kan èngghi. Ngèrèng, kèng apamèt bân sè adâ', tako' kennèng tendang, Pak. Kan èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nikmat rajâ kanto bahwa dhân kaulâ bân panjhennengngan karna manossa sè ta' lepas dhâri dhusa. Tidak ada manossa nèka aromasa aman, Pak. Manabi ghi' ghâdhuwân atè. Tidak ada yang boleh merasa lebih baik daripada yang lain karena panjhennengngan ghâdhuwân atè. Karena panjhennengngan ta' akan pernah berhenti acarok nèka bhennar. Mon èmennang akalla panjhennengngan lebbiyân dhâri malaèkat, mon panjhennengngan mennang napsona kal an'am bal hum adhal, lebbi daripada kèbân. Nèka manossa. Dhâddhi, sentralnya ditentukan oleh atè kanto. Makana bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, "Ala fi jasadil mudghah." Saongghuna pada diri manusia kanto è dâlem dâdâ bâdâ sagumpal dârâ. "Idza salahat salahal jasadu kulluh." Mon sèyang sagumpal kanto bhâghus, saè, maka ghulina bhâkal bhâghus, bhâkal saè. "Fa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Manabi rosak yang sagumpal kanto bhâkal salbut bin sansal kanto tèngkana manossa. Apa kanto? Ala fahiya qalb, kanto sè èkoca' atè. Karna atè nèka alè'-palè', Pak, Bu. Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Kadhâng di pagi hari potè atè kanto, è malem arè kanto celleng atè. Kadhâng di pagi hari taat, di malam hari maksiat. Lah nèka atè. Pagi hari masjid, malam hari bisa diskotik. Nèka atè, Pak. Bânnya' model nga' nèka kanto, sobu. Alhamdulillah, adâ' sè ngako. Lah nèka. Lah nèka atè. Maka tidak ada sèttong manossa sè bisa aromasa aman mon ghi' bâdâ atèna, Pak. Maka kanto tidak ada manossa yang merasa harus lebih baik daripada manusia yang lain. Maka kanto harus dipahami, maka atè sè ghâmpang lorghâ nèka, untuk bisa sopajâ sekken kadhi ponapa, maka sohibul hajat kanto mabâdâ acara macem kanto pangajiân. Untuk napa? Masekken atè sè lorghâ. Karna mon lorghâ atè ten kaulâ bân panjhennengngan, Pak, Bu, ghi, berarti STMJ, Pak. Bânnè susu, tellor, madu, jahè, bânnè. Solat terus, maksiat jalannya. Kan ghi, solawat terus, maksiat jalan. Anapa? Lorghâ atèna. Èondang Habib, èondang Kiai, untuk napa? Dhâddhi mekanik. Ma'lè bisa masekken atè ten kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè panjhennengngan lebbi bisa ngastètè menjalankan tugas odi' è dhunnya, ma'lè dhâddhi hamba sè salamet, karaddhu dâ' ka Ghustè Allah, èkasokanè dhâddhi ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka sè partama nikmat Allah parèng è malem mangkèn. Sè nomer duwâ', bahwa panjhennengngan malakukan perjalanan hidup, Pak. Perjalanan hidup dari alam ruh, mangkèn ka alam rahim, ka alam dhunnya, barzah, akhèrat. Dhâddhi, panjhennengngan dhimèn ta' pernah ada, lalu Allah adakan, lalu ditiadakan, lalu dibangkitkan kembali. Asi bin Wa'il nèka rabu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bâkto tolang èangka' bân ghârighi'en. Iyâ, jhâ' pèra' karè tolang apa? Dhâddhi èangka' bân ghârighi' mampo. Mon mangkèn ta' kèra mampo, empèyan ngembhân rajina empèyan. Kan èngghi, hat-sehat, jhuru ajâ, kan èngghi. Kecuali mon la maso' ka bâbâ tana, ètellen bân bhumè, ollè 2 taon ghâli' karè tolangnga. Lalu tolang kanto mon èbâdâi pèstek bisa ajunan angka' saghârighi' kanto kellar, insyaallah. Kan èngghi, Asi bin Wa'il rabu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad mator ngèbâ tolang. Apa Allah bisa maodi' tolang bâlulang kanto? Maka dâteng Malaèkat Jibril madâpa' salam Allah. Maka toron ayat kanto sè serrèng èbâca bi' dân kaulâ bân panjhennengngan, yang mana ghellâ' èpimpin bân Habib Yusuf, surat Yasin. "Qul yuhyihalladzi ansya'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Untuk mabâdâ sè ta' pernah bâdâ untuk Allah nèka ghâmpang. Apa polè untuk mabâdâ yang pernah ada, nèka mudah untuk Ghustè Allah. Maka kanto bâdâ duwâ rèng kafir kanto diabadikan bân Allah è dâlem Al-Qur'an, "Rabbana amattana tsnataini wa ahyaitana tsnataini fa'tarafna bidzunubina fahal ila khurujim min sabil." Dhu Ghustè, ajunan mamatè abdhi dâlem du kalè, maodi' dân kaulâ du kalè. Dulu kami tiada, lalu Engkau adakan, lalu ditiadakan, lalu dibangkitkan kembali. Lha nèka manossa, Pak. Hanya sebuah perjalanan, odi' du kalè, matè du kalè. Dunia bukan untuk dimiliki, tapi dunia hanya untuk dilewati saja. Maka kanto harus onèng berarti ajunan. Matè bârâmpa kalè, Bu? Berarti ta' ngèdingngaghi, Bu, rè berarti. Matè bârâmpa kalè, Bu? Duwâ'. Odi'. Ma' sambil mèsem, biyân. Bânnè urusan kassa, Bu. Nèka urusan perjalanan manossa, kan èngghi, Pak? Jhâ' sambil aghellâ'. Mon urusan kassa bisa odi' pa' kalè, bisa odi' lèma kalè, tergantung jamunya mon kassa, kan èngghi. Yâ, mon urusan perjalanan hidup tetep Empa' matè du kalè, odi' du kalè, Pa'. Kan nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka bâdâ akhir ayat kanto, "Apakah ada jalan bagi aku untuk terlepas dari apoy neraka?" Maka perjalanan manossa nèka titèn sèttong. Napa? Ghi mon ta' panjhennengngan bâdâ è sowarghâ, berarti panjhennengngan bâdâ è naraka. Empon nèka sobung polè, pon. Makana mangkèn sè aghâbây panjhennengngan saè adhâ'âr, bânnè dhâ'ârânna, Pa', Bu'. Bânnè gara-gara soto, rawon bân duwâ' satè bân karopo'an. Bânnè gara-gara nasi Bukhari bân jhuko' embi'en, bânnè. Kèng panjhennengngan sehat. Mon ta' sehat, embiyan tettep ta' kèra saè nèka dhâ'ârân. Lo' kèra saè, Pa'. Ajunan sè aghâbây nyaman aroko' mangkèn karna sehat. Mon lo' sehat embiyan, enga' nyeddhot eddus, Pa'. Kan èngghi, èbher ta' nyaman, kan èngghi. Maka kanto yang membikin makan kanto saè karna sehat. Untuk panjhennengngan bisa mencicipi kanto dhâ'ârân malè nyaman, sehat. Mon ajunan ndak sehat, berarti prosesnya harus minum obat jamu. Obat jamu nèka powaè, Pa'. Lah, sowarghâ nèka sakanto, Bu', Pa'. Yâ, jhâ' mèkkèr mangkèn bi' ghulâ sampèyan. Sowarghâ nèka sakanto. Ajunan ingin mencicipi surga, ndak bisa mon dalam keadaan songkan, ndak bisa. Bârâmma, Bib? Harus sehat. Mon dalam keadaan sakè', embiyan harus ngènom obat. Apa, Bib, obatta? Nyèpper ka naraka, Pa'. Pasèra sè endâ' ka naraka, Bu'? Angka' tanangnga. Pa'-bapa' pola bâdâ, malè ta' patè sella', Pa', sowarghâna. Bi' rèng bun cellep, dinah ma' ghi' bin Habib, bè. Sobung. Adâ' sè endâ'. Mon sowarghâ? Poron. Mon naraka? Ngala' nyamanna dhibi' berarti ini. Ghulâ èmot ka dhâbu ghulâ sè dhimèn. Adam nèka salana sèttong, Pa', èpakalowar dâri sowarghâ. Karna adhâ'âr buah kholdi. Onèng, kan? Buah kholdi onèng, Bu'. Sè cekka' è rong-ghârungnga bapa' tu-latu, Bu', tek-katek. Kassa' buah kholdi, kassa', Bu'. Kan èngghi. Empèyan, Pa', onèng buah kholdi, Pa'? Ma' neng-neng kabbhi, akaton orèng lugu ta' onèng ponapa. Buah kholdi kassa', Pa', onèng. Karena emang ditegur tidak boleh makan kholdi, èdhâ'âr bân Nabi Adam, waktu ditegur pas bâdâ è ghârungan, Pa'. Takerjhât Nabi Adam, makana cekka' tu-latu bâdâ è embiyan kassa'. Sè Siti Hawa laèn polè pas semmongnga dâlem, èteggor bân Allah, pas cekka', makana tu-latu pas duwâ', Pa'. Semmo rajâ'ân polè. Kèng ontong cekka' è dâdâ. Mon cekka' è to'ot bârâmma, Bu'? Kan nèser ka na'-kana' sè nyosowa. Dhâddhi, embiyan nèka sokkorè, makhluk Allah palèng samporna. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Panjhennengngan palèng saghus-bhâghussa ciptaan Allah kanto dhâri makhluk sè laèn, ghi manossa kanto. Maka sokkorè. Kan èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Adam salana sèttong èpakalowar dhâri sowarghâ. Panjhennengngan salana sanapa, Pa'? Sanapa, Pa'? Bânnya', Bib. Èngghi bânnya', onèng ghulâ jhâ' bânnya' embiyan, Pa'. Salana. Al-wujuh maraya tathhirul asraral baraya. Dhâri salèra pon onèng embiyan, pon salbut ka kabbhi nèka, Pa'. Kan èngghi. Dhâri songko' la onèng la mèrèng ka kabbhi nèka. La berarti la sella' ngadhebbhi odi' embiyan nèka. Apa polè sampè' nyorot ka budi, rajâ otang biyasana, Pa'. Kèng èdu'aaghina berkat pangajiân malem mangkèn sè ghâdhuwân otang lonas otangnga, Pa'. Embu' palèng bânnya' aminna, berarti embu' palèng bânnya' otangnga rè, Pa'. Nèka. Dhâddhi, salahnya satu èpakalowar dhâri sowarghâ, embiyan èbuwân sala maso'a sowarghâ. Kan rèpot, Pa', nèka. Pas bârâmma nèka, Bib? Bisa embiyan ta' pakè nyèpper ka naraka. Bârâmma solusina? Solusina sèttong, Pa'. Palebur ajunan ka alim ulama. Palebur dâ' para habaib, dâ' para kèyaè. Karena ajunan yang tidak mengerti kadang tentang sebuah situasi dan kondisi sè kanto bahasa Allah sè èpadâpa' dâ' ka panjhennengngan. Tapi merekalah orang yang berilmu dan mengerti dengan bahasa Allah dari sebuah kejadian dan musibah yang berada è sekitar panjhennengngan. Nèka sè pertama. Sè nomer duwâ', palebur ka majlis-majlis dzikir, sè dhân kaulâ bân panjhennengngan dibantu untuk bisa ngèmot Allah, ngèmot Kanjeng Nabi Muhammad. Karna bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, "Al-ghanimah majalisid dzikri." Orèng sè lebur dâ' ka pangajiyân model enga' kanto, yang dhân kaulâ bân panjhennengngan dibantu untuk bisa ngèmot Allah, ngèmot Kanjeng Nabi Muhammad, kanto dhâbu Rasulullah, asèlla kanto al-jannah, sowarghâna Allah. Maka empèyan palebur, pabhunga, berarti panjhennengngan la ampon ngènom obhât dâ' è dhunnya, lo'-parlo empèyan nyèpper ka naraka manabi ajhâl tor akhèrat rabu, langsung ka sowarghâna Allah, asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nèka carana, Pa'. Kan nèka. Nèka tetep semangat napa bhunten, Pa'? Embu' semangat. Coba kaulâ terro onèng, kaulâ ngokora bâkto kaulâ, Pa'. Harus bârâmpa abit kaulâ bâdâ è attas korsè nèka. Coba, ètes dâri sowara. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka satengnga jam coran kaulâ, Pa'. Ta' bisa 1 jam nèka kayaknya. Semmo lemmes coran nèka. Empèyan nyo'on sanapa jam, Bu? 3 jam. Sanapa jam, Pa'? 30. Mana pateppa' ngèrèng, Pa'? Nyo'on sanapa jam, empèyan? Ta' ngèdhing. 3 jam. Coba tes polè, tes polè. Terro onèng kaulâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, 1 jam nèka, Pa'. Wis jhâ' tabâr polè nèka, pon. Pon lagghuna pagi sobbhu berangkat polè nèka. Nèka lebur nèka, Pa', pita suara nèka. Nèka jâ-kajâ nèka, Pa'. Maka kanto can kaulâ sajjhâm cokop. Pokok kala' pendhâ' bhâi maso', Pa', daripada lanjhâng ta' maso', kan èngghi. Mèlè kemma empèyan, pendhâ' maso' apa lanjhâng maso'? Maghellâ', Pa'. Pas ngerres pèkkèran Bapa'. Dhâddhi ngala' sè pendhâ' maso', kan èngghi, Pa'? Daripada lanjhâng ta' maso'. Kan èngghi. Nèka empèyan, ma'lè onèng empèyan. Nèka sè partama, duwâ' nè'mat Allah. Sè nomer tello', Pa', tadâ' orèng nèka bisa melahirkan kekhusyukan manabi tidak kenal. Lah nèka. Tak kenal maka tak sayang. Ajunan adzikir asmana Allah, kenal dengan tidak kenal nèka berbeda. "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Oh, adzikir dâ' ka Ghustè Allah, atè bhâkal dhâddhi tennang, ca'èpon. Orèng acabis dhân kaulâ, Bib, ca'èpon ngèmot Allah, atè tennang. Kaulâ ngèmot adzikir dhi-bâdhiyân ma' ta' tennang. Bânnè urusan ayat takanto ta' odi', Pa'. Tapè napa? Karena panjhennengngan tidak mengenal Ghustè Allah, ajunan tidak akrab dan tidak mesra bân Ghustèna. Maka, bâdâna pangajiân mangkèn kanto dhâddhi madrasah untuk masyarakat. Karena adzikir nyebbhut asma Allah, kenal dengan tidak kenal berbeda. Asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, kenal dengan tidak kenal berbeda. Aziarah ka Syekhona Kholil Bhângkalan dâ' ka Wali Songo, kenal dengan tidak kenal berbeda. Pastinya yang akan melahirkan kekhusyukan kanto mon ajunan kenal. Makana pepatah mengatakan, "Tak kenal maka tak sayang." Lah, mangkèn kanto madrasah untuk panjhennengngan bisa lebih mengenal pasèra Ghustè Allah, pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebuah acara pengajian yang dibikin bân Sohibul Hajat kanto dalam rangka Isra wal Mi'raj, ajunan harus kenal dengan ayat yang selalu dibawa setiap tahun manabi pon dâteng ka bulân Rejjeb. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nèka harus kenal sampèyan dengan kejadian kanto. Maha Suci Allah yang memperjalankan hambanya. Seharusnya masalah kanto masuk akal dengan tidak masuk akal ta' perlu èbahas. Setiap dâteng Isra wal Mi'raj yang dibahas masuk akal atau tidak masuk akal nèka lagu ulama. Tapè dhân kaulâ akan kasih sedikit penjelasan. Ibrahim alaihissalam ta' bisa èobbhâr, Pa', èkello' apoy ta' bisa. Karna Allah mator dâ' ka apoy, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hè apoy, dhâddhi cellep, cellep sè masalamet Nabi Allah Ibrahim. Tidak ada ilmuwan dari zaman Ibrahim sampai mangkèn menemukan apoy nèka cellep sobung. Tapè sè harus ajunan ngaonèngè, karna sè mator Ghustè Allah, maka apoy ka'dinto dhâddhi cellep, Pa'. Kecuali sè mator Habib Haidar. Mator dâ' ka Ibrahim, ka Ibrahim alonca' ka attas tomang, paghun potton ka Ibrahim nèka. Kanèka, jhâ' Habib sè mator, bânnè Ghustè. Kanèka, la nèka. Yang harus dipahami titiknya bahwa Allah sè mator dâ' ka apoy, maka apoy ka'dinto dhâddhi cellep. Maka yang harus dipahami dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ka'dinto, yang memperjalankan hamba ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Maka manabi adhâbu Allah yang memperjalankan, maka bahasa orèng bun cellep, nothing impossible in the world. Nah, nèka. Kan ta' parlo èartèyaghi, la paham bâ'na, kan, ènggi? Èartèyaghi, napa? Tidak ada yang ndak mungkin di dunia ini manabi Allah ikut andil dalam kehidupan manossa. Lah nèka. Jadi, harus onèng kamma sè harus èjâwâb bân akal, kamma sè harus èjâwâb bân iman. Maka ka'dinto kat selesai. Ta' perlu dibahas panjang kali lebar. Mon èbahas kabbhi, Pa', sampè' sobbhu ta' marè nèka. Kan ènggi. Dhâddhi, èyekkat bi' dân kaulâ, cokop ka'dinto. Berarti napa? Ka'dinto sebuah peristiwa yang harus dijawab kalabân iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Lalu pasèra yang memperjalankan, Pa'? Lalu pasèra hamba yang diperjalankan? Lah, harus kennal kèya, Pa'. Masa ajunan maso' ka bâbâ tana paghi', "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Allah. Allah rè bârâmma? Ta' bisa jâwâb, sampèyan. Kan rèpot kèya, Pa'. "Man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Nabi Muhammad. Bârâmma sosok Nabi Muhammad? Sampèyan ta' onèng sè ajhellassaghi, tapè ngako ommat ajunan. Makana cara palèng teppa' mangkèn nèka dengan adanya acara ka'dinto, ajunan ma'lè kennal pasèra Allah, pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Maka yang akan dibahas mangkèn setelah Ghustè Allah, Kanjeng Nabi Muhammad. Manusia yang diperjalankan, yang pelita cahaya ka'dinto sudah diciptakan. Alladzi aujadtuhu qoblal wujudil asya, yang diciptakan sebelum segala sesuatu diciptakan. Muhammad ibni Abdullah, yang namanya sudah bergandeng bân asmana Ghustè Allah. Bahkan Adam ketika diciptakan membuka kedua matanya, nama ka'dinto la pon bâdâ. Sobung sèttong alim ulama, saalim napa saos, mengetahui kapan detik, harinya, tanggalnya, nama Muhammad ibni Abdullah ka'dinto bergandeng bân asmana Ghustè Allah. La ya'rifu qadra Muhammad illa Rabbu Muhammad. Tadâ' sè kennal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad kecuali yang menciptakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, nèka yang harus ajunan kennal dhimèn. Nabi ka'dinto yang dilahirkan tanpa melihat ayahnya. Lah, nèka, Pa'. Lalu, 6 tahun ibu meninggalkannya. Èghântè embana Abdul Muthalib, nyama laènna Saibah, rèng towa, karna Abdul Muthalib ghi' kana' la mato'obân, Pa'. Mon rèng kanto bâdâ, ghi' kana' mato'obân bâdâ, Bu? Bânnya'. Mon kaè jhâ' tanya'aghi, kaè dâri attas ka bâbâ, obân ka kabbhi la. Nganèka, na'-kana' bâdâ, sobu. Lah nèka Saibah nyamana, rèng towa. Lah nèka. Nèka èsebbhut Saibah Abdul Muthalib karna ghi' kana' la bânnya' obânna, Pa'. Mangkana mon empèyan terro ngodâ'â polè, saompamana, ngèrèng ngobângè obat ka ghulâ. Ghulâ andi' pil awet muda pola poron empèyan. Nèka la èriset nèka, Pa', bi' kanca ghulâ bâdâ è Amerika nèka. Èkèrèm dâ' ka rèng seppona bâdâ è Ghunong Na'nong Bâto Kalèthak, èberri' tolèsan, "Bu, ènom saarè sakalèyan, Bu." Marè kanto 5 taon lo' palèman, pas palèman noktok compo'en, pas kalowar gadis remaja. Raddhin, Pa'. Sakèng raddhinna nèka, Pa'. Raddhin ètanya'aghi, "Lho, pasèra empèyan?" "Engko', Cong, embu'en, Cong." "Dhu, Bu, ma' ngodâ epil sè èkèrèm rowa, Cong?" "Alhamdulillah, berarti epil lo berhasil berarti." "Iyâ, Cong, alhamdulillah, yâ. Tapè sayang, embu'en ngebbhân bâji'." Ètanya'aghi, "Bâji' sè embu'en rè sapa, Cong?" "Arè eppa'en rè, Cong, yâ." Eppa'en dhâddhi bâji', Pa'. Ètanya'aghi, "Eppa' ma' dhâddhi bhâji'?" "Eppa'na malanggar, saarè ngènom tello kalè, yâ." Orèng nèka, Pa', mon la malanggar odi'na, ghi' kanto terabas. Aturannya sudah ada, bâdâ Qur'an, bâdâ hadis, pon jelas nèka. Ikuti aturan kanto. Mon sampèyan ta' noro' kanto, empon terabas sampèyan, kan ghi. Sè awwalla songot kanto nga' po-sapo, pas dhâddhi bhâji', pas kan dâ' marèpot, Pa'. Tidak ikut aturan yang ada nèka. Tapè kaulâ ta' juwâl nèka, Pa'. Sènga' nèka, kanto pèra' malè ta' ngentok sampèyan. Lah nèka Saibah. Abdul Muthalib èpondhut bân Ghustè Allah, digantikan oleh pamannya Abu Thalib. Abu Thalib juga diambil bân Ghustè Allah. Lah, yang harus dân kaulâ bân panjhennengngan onèng nèka, aponapa kejadian ini menimpa Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan. Karena nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad nèka èutus bân Ghustè Allah, wilayahnya kecil. Ada yang wilayah kampong, bâdâ sè wilayana neggu' pèra' kellas dhisa, bâdâ sè kellas kabupaten, ada yang kelas provinsi, ada yang kelas negara. Tapè untuk Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak diutus kecuali menjadi rahmat bagi semesta alam. Alam sè ètegghu'â, berarti bhâdhânna harus cokop. Ta' mungkin 2 liter aèng bân empèyan èsabâ' ka cangkèr, ngalowa, Pa'. Kan ghi. Lah, untuk memegang sesuatu yang besar, maka ketika kanto Allah akan mempersiapkan dengan apa? Membentuk karakter pribadi Nabi Muhammad dengan mengambil semua orang-orang yang ada di sekitarnya, karena mereka secara psikologis punya pengaruh di dalam pembentukan pribadi sosok Nabi kanto. Karena Allah ingin pembentukan karakter dan pribadi Nabi Muhammad, ghuruna langsung kanto tidak ada andil manossa, langsung Allah Jalla Jalaluh, Allah Rabbul Alamin. Maka wajar manabi Nabi kanto mempunyai gelar Sultanul Malaika wal Anbiya, pemimpin dari para malaikat dan nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, nèka èkala' tong-sèttong bi' dân kaulâ, Pa'. Lah, kesedihan mendalam kanto bâdâ di diri Nabi Muhammad. Maka ujian nèka bânnè pèra' ka para anbiya dari zaman Adam sampai akhirat nanti, sampai kiamat, ujian nèka pagghun bâdâ, Pa'. Maka bâdâ sèttong ayat adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin." Mon ghi' anyama manossa, pasti akan diuji dengan ketakutan, tako' kelangan binè, tako' kelangan lakè, tako' kelangan kalakowan, tako' kelangan ana', tako' kelangan jabatan, tako', tako', tako'. Nèka sè èadhebbhi bân manossa nèka mangkèn nèka. Tapè dhâri sarentetan ayat kanto akhir dhâri ayat, "Wa basyiris sabirin," berilah kabar gembira kepada orang yang sabar atas ujian abdhi dhâlem. Maka sikap sabar nèka sè èpondhut bân Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu apa yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah? Kabar gembira, èajhâk lân-jhâlân, refreshing, Pak. Dhâri minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, sampè' dâ' ka langngè'en Ghustè Allah, èajhâk lân-jhâlânan Kanjeng Nabi nèka. La nèka harus onèng ajunan. Embu' galau seddhi, bapa' nèser, èajhâk lân-jhâlân, obâng bânnya', èkèbâ ka Mekkah, ka Madinah, umroh. Kan èngghi, Pak? Adâ' pèssèna, kèbâ ka Tanah Abang, Jakarta. Kan èngghi? Adâ', Bib, kèbâ, Pak, dâ' ka Pasar Kapasan. Adâ', Bib, kèbâ ka Pasar Bhângkalan, Pak. Sobung, Bib, Pasar Jeddhi. Kan ma'-sama'. Sobung, Bib, buh, iyâ. Sara ghâllu pas sobung. Iyâ, dâlem compo' bhâi la, Pak, bârâmma carana. Amèn tu-latu kè'. Kedua kan nyaman. Sè penting terhibur. Dhâddhi galau kanto seddhi biar èlang, èajhâk lân-jhâlân bân Ghustè Allah. Singkat cerita, mon ta' èkat singkat, lanjhâng nèka, Pak. Kan èngghi. Rasulullah kanto ketika perjalanan kanto berbeda, Pak. Bân Nabi Allah Musa beda. Mon Musa kanto talib, meminta untuk bisa melihat Allah dan bertemu Allah. Yang gunung kanto hancor tatkala Allah menampakkan cahayanya. Pingsan Musana ketika sadar, "Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin." Maha suci Engkau, ya Allah. Abdhi dhâlem dhâri kalangan mukmin, manossa yang pertama kali atobhât dâ' ka ajunan, nèka Nabi Allah Musa. Tapè mon Kanjeng Nabi Muhammad berbeda, matlub, diminta untuk datang Nabi Muhammad, kan. Nèka luar biasa. Maka ketika pertemuannya mendapatkan salam Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Salam sejahtera untukmu, wahai Rasul. Ajunan mon dâteng arè ulang tahun, bahagia. Dirayakan kadang besar-besaran. Mon dâteng ajunan hari pernikahan, bâdâ sè nyewa gedung, mengundang teman-temannya dengan rasa bahagia. Tapi tidak ada yang bisa menandingi kebahagiaan seorang makhluk ketika bisa bertemu bân Ghustèna. Ya, seperti yang dialami bân Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Bhunga sè luar biasa, Pak. Apa polè ollè salamma Allah. Enga' empèyan pas ollè salamma RI 1, Pak Jokowi, seumpamana kan ghi. Pas mokka' kaca Pak Jokowi, sret, pas nyapa empèyan. Pak Dul Hadi, bhunga empèyan, Pak, senneng. Carèta nèka ta' dikèrèm arè kaca-kaca, dhâri pos sèttonga ka pos sèttonga ka pos sèttonga. Adhu, Jokowi nyapa engko', lakar bhâi, padahal empèyan Prabowo lambâ', ghi. Kan ghi, adhu, bhâi, aobâ, ra-ghârâ napa, èsapa? Wuh, lakar anu, Pak Jokowi, jhâ' empèyan, kan ghânèka. Ghânèka. Akhirnya napa? Senneng, bhunga. Orèng nèka mon bhunga, Pak, bisa loppa. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad ta' pernah loppa, Pak, dâ' ka panjhennengngan. Maka ketika salam Allah kanto rabu, maka dijawab bâli' bân Kanjeng Nabi Muhammad kalabân kalimat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Salam sejahtera, ya Allah, untuk hambana ajunan, tor ommat abdhi dhâlem sè soleh. Lah kanto. Orèng biasanya kalau dilanda bahagia, loppa, Pak. Kan ghi? Lupa. Loppa ka tatangghâ, loppa ka tarètanna, kan ghi? Loppa ka kalowarghâna, mon la bhunga, èkadhibi'i. Kecuali mon dalam keadaan duka, kennèng musibah, buru enga' ka tatangghâna, ka kalowarghâna, ka tarètanna, kan ghi? Kan bânnya' model nga' nèka, Pak. Apa polè hujan gerimis, bâgiyân dât-ngodâdhân di samping jendela. Lagi melihat pemandangan dengan gerimis hujan, èmotta ka sèra? Ka mantan, Pak, mantan pacar, ingat tunangan, ingat kekasih, gerimis hujan membantu suasana sejuk. Ghân gluduk dâteng, jendhâr, buru. Ya Allah, enga', Pak. Ta' kèra enga', la loppa. Anèka, kan modella nga' nèka lakar, kan? Mon teppa'an sejuk, nyaman, gerimis, tunangan, sang kekasih diingat. Mon la gluduk dâteng, jendhâr, Allah, buru enga' Allah, Pak. Orèng nèka mon teppa'an bhunga, loppa dâ' ka Ghustè, mon teppa'an duka, buru èmot dâ' ka Ghustè Allah. Nga' nèka. Maka yang ingat ketika bahagia dâ' ka Ghustè Allah, Allah bhâkal ngèmot panjhennengngan è kala panjhennengngan seddhi duka. Ajunan èmot di kala kaya, maka Allah bhâkal ngèmot panjhennengngan è kala panjhennengngan jatuh miskin. Nèka Ghustè Allah. Teorina pon nèka to. Maka Rasulullah ta' meninggalkan dân kaulâ bân panjhennengngan. Lalu napa bahagianya membawa oleh-oleh? Apa hadiah kanto? Solat, Pak. Solat kanto bahagianya Rasulullah membawa dan kanto hadiah ingin diberikan kepada umat. Padâna panjhennengngan cinta dâ' sèttong orèng, lalu aberri' hadiah, lalu diteppes hadiah kanto ta' èkatarèma, pastina panjhennengngan parasaan tor jhughân sakè' atè. Bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad membawa solat dâ' ka umat dengan hati bahagia, lalu bâdâ umat yang ta' mau nerima ataupun ta' mau melakukan hal kanto. Kadhi ponapa parasaan Nabi dân kaulâ bân panjhennengngan kèra-kèra, Pak? Coba sambil mèkkèr, kan èjhâk mèkkèr mangkèn bi' kaulâ sampèyan. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad kerrong dâ' ka umat, di depan para sahabat mator, è adâ'na Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ibn Abi Thalib, dâ' sadhâjâ para sahabat laèn, "Abdhi dhâlem kerrong ka umat abdhi dhâlem." Dhâbuna para sahabat, "Apa abdhi dhâlem bânnè umat ajunan?" "Antum ashabi, panjhennengngan kanto sahabat abdhi dhâlem." Tapè bâdâ umat abdhi dhâlem sè ta' pernah ngolatè abdhi dhâlem, tapè hadir di dalam jiwanya, lahir è dâlem atèna cinta ka abdhi dhâlem. Tapè, dân kaulâ bân panjhennengngan jangan merasa pede, karena belum tentu dân kaulâ panjhennengngan sè èkakerrong bân Kanjeng Nabi Muhammad. Bisa jadi dân kaulâ bân panjhennengngan sè èkaberrâ' bân sè èkabâtèr bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, karena rejjhep bab solat. Maka solat nèka bârâmma, Pa'? Lakar berrâ', Pa', ngalakonè solat. Kan èngghi? Berrâ' napa bhunten? Dhâmmang napa berrâ'? Mon jadi kewajiban berat, manabi jadi kebutuhan, dhâmmang, Pa'. Nèka solat. Makana solat nèka harus dâteng ajunan kalabân cinta. Mon ta' kalabân cinta, ajunan ndak jadikan solat nèka kebutuhan, repot. Karena ajunan pasti berhadapan dengan ujian dan musibah dalam perjalanan hidup. Lalu rabu Kanjeng Nabi Muhammad membawa solat untuk jadi solusi. Maka kata dhâbu Allah, "Wasta'inu bis sabri was salah." Mon dâteng ujian musibah, ambillah sikap sabar, naddhek è attas sajâdâ, berhadapan bân Ghustè Allah, katakan, "Iyyaka na'bud," hanya kepadamu tunggal abdhi dhâlem nyembhâ. "Wa iyyaka nasta'in," dan hanya kepadamu tunggal abdhi dhâlem nyo'on pertolongan. Dhâddhi, mon bâdâ masalah, jhâ' astatus ka Oppo Samsung, astatus ka status sajâdâ. Jangan di WA, kukira dia takdir, ternyata cuman hadir. Kukira dia komitmen, ternyata cuman momen. Dâ' ghunana nèka. Jhâ' Allah ta' neggu' HP, Pa'. Ta' nèka. Mon astatus è attas sajâdâ nèka palèng teppa'. Keluh kesah sampaikan è attas sajâdâ. Telpon sampèyan penduduk langngè'. Bârâmma bâ' cara nelponna? Asojud, agungkan Allah, maka penduduk langngè' bhâkal ngèdhing, Pa'. Dâ' keluh kesah panjhennengngan. Dâ', bawa solusi. Berarti dân kaulâ bân panjhennengngan nèka butuh dâ' ka solat. Solat jangan dijadikan kewajiban. Berrâ', Pa'. Mon dhâddhi kewajiban. Kalau dijadikan kebutuhan, dhâmmang. Makana kaulâ serrèng mator, serrèng aberri' pertanyaan dâ' masyarakat. Lebbi berrâ' kamma najjhâ' tampara sapè bân najjhâ' tasbih, Pa'? Ngèrèng jawab. Ma' cora' ghulâ serrèng-serrèngan dâri ghellâ'. Dhiyâ sambil istirahat ghâllu. Lebbi berrâ' kamma, Pa', najjhâ' tampara sapè bân tasbih? Sapè, Bib, sapè, Bib. Sapè, Bib, berrâ' sapè nèka rajâ, Bib. Model limusin. Lah, sapèna sampèyan 22 juta, Pa', èbelli Habib 25 juta. Cè' bâi'na Habib, yâ. Cè' 22 juta pas èbelli 25 bân Habib. Iyâ, Ka', aterraghi kol 1 malem, Ka'. Kèra-kèra èpongghâ ka pickup, dhâmmang, Pa'. Èpongghâ ka truk, dhâmmang. Ma' dhâmmang. Ada yang dibutuhkan. Apa? È dâdâ sampèyan bâdâ fulus. Kullu syai'in tembus. Barang kasar jadi halus. Pèssè, Pa'. Kana' bâdâ pèssè sampèyan, dhâmmang mongghâ ka pickup ka truk, Pa'. Coba soro jâgâ tengnga malem, sampèyan, Ka', jâgâ, Ka', qiyamul lail, ayo tahajjud, tahajjud, tajjhâ' tasbihna, jâgâ kèrana sampèyan. Ini jâgâ mèkkèr ghâllu sampèyan. Malè loros soko nèka, Pa'. Ngèrèng. Ngèrèng, pèkkèr, Pa'. Pas najjhâ' tasbih. Lebbi kènè' dâri tu-latu, Pa'. Kèra sanèka tasbih nèka. Ngèrèng. Pas soro jâgâ sampèyan soro tajjhâ' tasbihna, berrâ'. Makanya pon kaulâ berrâ' kamma najjhâ' tampara sapè bân tasbih. Berrâ' kamma, Bu? Sapè. Apa tasbih? Adâ' sè ajâwâb, Bu. Berarti ta' fokus rèya. Ayo. Ayo, Pa'. Tasbih apa sapè, Pa'? Pokok mon ta' semangat, èkala' nang-tennang, dinah ngolatè ghulâ sampèyan, ta' napa. Èkala' tennang bi' ghulâ. Ta' marè pangajiân, ta' apa-apa, torot. Tasbih apa sapè? Wah, ghun sapè ta' ngèdingngaghi ro berarti. Iyâ, pagghun tasbih ternyata. Aponapa ma' bâdhi berrâ' sabiji tasbih untuk ditarik? Karena ta' pernah buto sobung Ghustè Allah, sobung Kanjeng Nabi è dâdâ panjhennengngan. Lha nèka penting untuk èpadâpa', Pa'. Maka ajunan harus rabu kanto kalabân cinta, bukka' Qur'anna. Apa yang diawali? Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Kasih lagi Maha Sayang. Lha nèka. Maka mon Allah rabuna kalabân kasih dan sayang, maka panjhennengngan harus rabu dâ' ka Ghustè Allah kalabân kasih dan sayang, Pa'. Empèyan mon urusan solat, rabu kalabân cinta. Kanto, supaya jadi kebutuhan kanto emang solat, bukan menjadi kewajiban lagi. Oh, mon masjid, Pa', jhâ' tanya'aghi è Madhurâ. Masjid è Madhurâ nèka, Pa', survei mengatakan, menyatakan, 500.000 masjid sè bâdâ è Madhurâ. Dâri Kepulauan Sumenep sampè' ka Bhângkalan. Mon ta' parcajâ empèyan lagghuna ka Sumenep, bitong dhibi', Pa'. Sampè' Bhângkalan empèyan. Bitong. Bâdâ 500.000 masjid. Kèng sayang, tadâ' makmum sakalè, Pa'. Sabâgiyân. Mon è kanto cora'an rammè cora'an. Ghi' cora'an. Belum tanya saya masih. Kèng ca'an ghellâ' enten, Bib, è kanto rammè, Bib. Alhamdulillah, kompak, kompak, bun cellep, kompak. Wih, bagus. Kèng kaulâ mon palèman pangajiân, kadhâng nyèpper, nèka ternyata kabbhi mubalig kanto mengalami hal yang sama. Bib Jamal kaulâ padâ. Ternyata napa? Tadâ' makmum sakalè. Kèra wâ'-duwâ'ân bân imam kaulâ. Marè kanto, cermet dâ' ka makmum dâ' wilayah kanto. Padahal kerrep anona apa, masarakatta. Sè palèng pegghel polè bânnè makmum masih tadâ'. Dâ' ka imam, kaulâ palèng pegghel. Anapa? Atolè ka budi, ghi. Peloros, peloros. Peloros bân sapa pèra' wâ'-duwâ'ân. Arè imam la stres rè ca'èpon kaulâ. Polana tadâ' makmum ngara stres, akhèrra èkoca' bi' kaulâ, "Lagghuna empèyan mon adzan kol 9 bhâi." "Oh, Bib, mon adzan kol 9 rammè orèng, Bib, entar ka kanto ademo." Lha, teppan demo, kassa pas hajar bân empèyan. Dhâggi' pas ngamok, Bib, dinah ma' ngamok. Kan èngghi, Pa'. Mon ngamok, apa rè ma' adzan kol 9? Aliran apa rèya? Arè aliran palèng teppa' untuk wilayah sini. Èka. Ma' ta' è kètab tadâ', lakar tadâ' mon è kètab. Kèng bâdâna è kanto. Arapa? Jhâ' dhuhur èolok tadâ' dâteng rèya, jân. Mon èolok kol 9 dâteng kabbhi. Èolok kol 12 adâ' dâteng dhuhur. Asar èpanggil dâ' dâteng. Maghrib lo' dâteng. Isya lo' dâteng. Sobbhu polè tadâ' sakalè, Pa'. Pèkkèr, empèyan, coba pèkkèr. Akhèrra kol 9, dhâddhi sè sala rè hèddhep engko'. Ya, akhèrra posang kan masarakatta, mon engko' ta' endâ' adzan kol 9, lagghi' mon engko' manggil dhuhur kol 12, rabu. Kadhâng masalah èpabâdâ untuk biar jadi nasehat dâ' masarakat nèka. Makana masjid nèka, bi' cè' ghântengnga masjid nèka, Pa'. Mon tadâ' essèna nèka, adzan kol 9 lagghuna nèka. Artèna ma' adzan kol 9. Mon ta' èparammè bân masarakat. Lah nèka mon masjid bânnya', Pa', bânnya'. Jhâ' kabâtèr. Tapè ajunan olatè Jazirah Arab, Jeddah, Qatar, Abu Dhabi. Kalau sudah dikumandangkan adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 5, 12 la para' mirip bân Mekka la adzan nèka, Pa'. Lah nèka, mon la adzan, seluruh aktivitas ditinggalkan. Sadhâjâ. Toko ètotop. Sè dâteng nèka, Pa', mobil arghâ 15 miliar. Sè dâteng mobil 10 miliar. Sè dâteng mobil arghâ 7 miliar. Palèng modâ 3 miliar. Kèng mon adu masjid ta' mennang bân Madhurâ, 500.000 masjid, ghi' bânnya' mal-amal ta' marè, sataon aghi' 900.000 masjid, Pa'. Bâdâ mal-amal taghâr 10 taon, tadâ' kèrè marè. Ara bangun Masjidil Haram rè, tadâ' kèrè marè. Ngèrèng, ya. Mon adu masjid, ta' mennang, Pa'. Kèng mon sè Madhurâ, adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Supra tadâ' dâteng sakalè. Ma' cè' sombong, buru andi' Supra. Hayya 'alas shalah. Ebbit adâ' dâteng. Bi' ngredit ebbit, tapè nya' ghâjâ rèng-orèng rè. Buru ebbit, Pa'. Entar ka Arab, jân. Arghâ 15 M, 10 M, 7 M, palèng modâ 3 miliar arghâna mobil. Mon la adzan, èdina'aghi sadhâjâ aktivitas kanto. Ngadhep dâ' ka Ghustèna. Lah nèka pèkkèr bân empèyan, masa iyâ adzan dikumandangkan Supra tadâ' dâteng sakalè. Buru andi' Supra. Lenga' nèka, ngèrèng. Pèkkèr-pèkkèr nèka, Pa'. Apa sè sala nèka? Pokoknya jhâ' pèkkèr mangkèn empèyan. Lah nèka, Pa'. Dhâddhi bârâmma nèka, Bib? Solat nèka, Pa'. Berrâ' nèka èkalako, Pa'. Berrâ'. Bârâmma malè ta' berrâ'? Malè ta' berrâ' empèyan ngèrèng rabu kalabân cinta dâ' ka Ghustè Allah. Ajunan butuh, ajunan melakukan perjalanan hidup yang di mana harus berlawanan dengan ujian, berhadapan dengan ujian dan musibah pastinya. Maka sholat harus jadi pintunya. Bârâmma, Bib? Datanglah dengan cinta sebagaimana Allah rabu dâ' ka makhluk ka'dinto kalabân cinta, Pak. Nèka palèng penting, baru empèyan dhemmang ngalakonè. Tidak ada orang yang dilanda cinta nèka, Pak. Palèng merengès orang dilanda cinta, sobung. Ghulâ nèka Habib pernah dilanda cinta, tenggelam ke lautan cinta, hitam pekat lautan ka'dinto, mau kembali ke dasar sudah tidak mampu. Para' la bunuh diri la. Landa cinta, merengès, Pak. Lebbi angowan dâteng dengan rasa cinta daripada rasa tako'. Kan èngghi? Èngghi napa bhunten, Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Makana Rabi'atul Adawiyah, wanita sufi ka'dinto amunajat dâ' ka Ghustè Allah, "Jikalau aku bersujud kepadamu, ya Allah, karena tako' dâ' ka naraka, obbhâr abdhi dhâlem kalabân apoyya. Mon sojud abdhi dhâlem karena hanya mendambakan surga, tutup pun pintu surga untukku. Tapi jikalau sujudku hanyalah Engkau semata, jangan pernah palingkan wajahmu karena aku rindu menatap keindahanmu." Lah, nèka sè teppa' nèka. Dhâddhi, bukan urusan sowarghâ bân naraka, Pak. Dâ' ghunana. Napa, Bib? Orang tidak bertemu dengan sosok yang dicintai ka'dinto lebih sakè' daripada siksa neraka. Ketika bertemu dengan sosok yang dicintai, nikmat talebbiyan dâri sowarghâ. Empèyan nyèyappaghi kamarra manto, èberri' wallpaper bân empèyan, èberri' AC, sakèng celleppâ mon kalowar ès bungkol, ès tungtung, ès cendhul kalowar kabbhi, Pak. Sakèng celleppâ, èberri' buwâ mello, spring bed kasorra, èperro'om bân dupa. Sang kekasih tidak ada di dalam kamar, tadâ' sè binè', endâ' empèyan. Ngèrèng? Ghâbây apa kèya kamar mon nga' arèya, mon tadâ' sè binè', Pak? Mongghu sè binè' sè nèka kèya, mon tadâ' sè lakè', ghâbây apa? Kan èngghi. Mangkana dhâbuna Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi è dâlem kètab Simtud Durar, "Yang membuat aku rindu surga bukan surganya, kèng polana è sowarghâ ka'dinto bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mon sobung Kanjeng Nabi, surga dengan segala nikmatnya, tadâ' nikmatna sama sekali. Maka Rabi'atul Adawiyah ka'dinto mator, kalau tidak bertemu ka'dinto dari hasil munajatnya, bertemu dengan sosok yang dicintai ka'dinto, bahagianya lebbihan dari sowarghâ. Tidak bertemu, sakitnya ka'dinto ta' bisa ditanding bân naraka, Pak. Lebbi sakè' èlanda cinta. Mon can lagu, "Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, caca Bib, caca Bib." Can sè binè'. "Sakè', Lè'." "Enten, Bib, ta' sakè'." "Ma' bisa ta' sakè', Lè', caca, caca sakè'." "Enten, Bib." "Lalu apa sè sakè'?" "Asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu." Tenenene. Dâ' musik kan tuh, Pak. Sambil lalu seharusnya. Anè ghi. Lah, dibunuh dengan cinta, ini kan lebih merengis, Pak. Oke, lanjut. "Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku loncat Suramadu." Tenenenet. Coba sampèyan pèkkèr, sè alonca' è Suramadu ra-kara napa nèka? Cinta, Pak. Ta' kèra urusan cinta, ta' kèra lonca'. Ètemmoè Gresik lagi, jan. Arapa ka'dinto. Makanya dilanda cinta nèka lebbi merengis. Lebih baik datang ajunan dâ' ka Ghustè Allah kalabân cinta, Pak, daripada panjhennengngan rabu ka'dinto dengan rasa tako'. Rèng seppo èrabuwi pottrana kalabân cinta bân rasa tako', angowan rasa cinta, Pak. Seorang guru didatangi muridnya dengan rasa takut apa cinta, lebih baik datang dengan rasa cinta daripada rasa tako'. Kan èngghi? Mon rasa tako' ghi' acacaè budi, mon cinta pastè ngèbâlè ollè, kan èngghi? Dhâ' nèka cinta. Maka kat pon ka'dinto teori tentang sholat sopajâ temmang bârâmma, jangan jadikan ka'dinto kewajiban, tapi jadikan kebutuhan. Kat. Lanjut ke berikutnya. Pon, terakhir nèka ghi. Ghi lanjut, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma'lè sholat panjhennengngan samporna. Nah, Bâdâ tegoran polè dâri ayat, bâdâ dâri Ghustè Allah. Disempurnakan sholat, kata. Di dalam kalimat atau ayat lain Allah mator, "Ara'aital ladzi yukadz, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Yang mendustakan agama, dhâbu Ghustè Allah. Yang menghardik anak yatim, tidak memperhatikan, tidak memperhatikan fakir miskin, fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Nèka dhâbu Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an. Karena sholat sendiri tanha anil fahsya'i wal mungkar, mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, berarti sholat dân kaulâ bân panjhennengngan harus melahirkan kasih dan sayang, Pak. Bagaimana Musa ketika dialog bân Ghustè Allah, "Apa ibâdâna hèdâ, wahai Musa?" Dhâbuna Musa, "Sholat abdhi dâlem, ya Allah. Dzikir abdhi dâlem." Dhâbu Ghustè Allah, "Ahsantum, ahsantum li anfusikum." Nèka bhâghus untuk panjhennengngan. Dhâbu Musa, "Sè untuk ajunan, Ghustè, idkhalu surur fi qalbi ikhwan bi sodaqah." Pasenneng atè tarètan panjhennengngan kalabân sodaqoh. Ta' andi' obâng, Bib, senyum, Pak. Senyuman itu sedekah paling kecil. La ghellâ' sampèyan toron dâri masjid. Dâ' sakanca'an. Èngghi, Rèng. Saè, alhamdulillah. Dâ' nèka sodaqoh nèka, Pak. Embu' ka bapa' senyum, Pa' dâteng dâri lako. Adhu, Pa'. Ghellâ'. Dâ' nèka sodaqoh, Bu. Jhâ' enga' pajâgâ naraka Malaèkat Malik. Can kètab tadâ' senyum sakalè, kan. Hanya satu kali senyum ketika Mi'raj Kanjeng Nabi ajhâk lân-jhâlân, pas apangghi bân Malaèkat Malik, ghi' marongo' dâ' Kanjeng Nabi, kan. Akhèrra èteggor bân Jibril, "Arèya sè èghibâ engko' tamoy rajâ, sowarghâ bân naraka bâdâ ra-ghârâ sabâb makhluk sè sèttong rèya." Pas baru satu kali dalam riwayat, Malaèkat Malik asenyum. Pèra' nga' nèka, Pak. Marè, pas. Marè kanto Kanjeng Nabi palèman, senyum, empon, marongo' polè, sampè' mangkèn nèka marongo'. Sambil orèng marongo', apa ghântengnga, Bu? Mola alès, ma'rèpet, èlongnga, bibir, èpapolong dhâddhi sèttong. Sè ghântheng napa, coba? Adâ', Bu. Ma' pèra' lakè sampèyan sè tako', kocèng buru. Kan èngghi, nèka, senyum, Pak. Mon tadâ' obâng sampèyan senyum. Dâ' remma, saè, saè, alhamdulillah. Nèka. Ya, sampèyan nèka praktèkaghi lagghuna. Dhâddhi mon entar ka masjid sampèyan lagghuna. Ha, pas patang pa' sapaan lagi. Ha, beri senyuman, Pak. Dâ' remma ghi. Lagi itu ting sampèyan. Duh, ceramahna Habib malem ya. Ta' apa-apa. Dâ' senyum. Kèng jhâ' pèra' senyum malolo, tokor sabulân, Bu. Senyum sabulân. Sabulân. Iyâ ghilâ. Iyâ palèng enjâ' bersè la. Bherrâs bân pèssè li-sakalè, Pak. Kan èngghi. Dhâddhi empèyan papolong aèng tasè' nèka. Untuk padamkan apoy neraka, ndak mungkin padam. Tapè ajunan rabu ka tarètan panjhennengngan yang di mana dia pernah bangun è tengnga malem, memanggil asma Ghustèna, "Ya Rabb," karena kurangnya biaya pendidikan dan kehidupan, ajunan bantu, bantu orèng kanto, lalu ngulurkan tangan, bâdâ kebahagiaan, ada air mata, cukup satu tetes air matanya bisa notop atau memadamkan apoy neraka, cukup, ta' parlo aèng tasè', Pak. Lha nèka. Maka pentingnya untuk melahirkan kasih dan sayang. Dhâddhi bânnè pèra' ruku' sujud malolo, tapè sopajâ samporna solat panjhennengngan, maka solat panjhennengngan harus melahirkan kesosialan yang tinggi, saling berkasih sayang satu sama lain. Ya, mon empèyan odi' ta' manfaat, ghâbây napa odi', Pak? Kalau tidak bisa memanusiakan manusia, ya jhâ' ngako manossa sampèyan. Kan èngghi. Iyâ, jenazah sebelum jenazah, mayyit sebelum mayyit nyamana, Pak. Ghulâ dhimèn pernah èberri' kopi, Pak, teppan pangajiân. Carèta nèka, kèng tadâ' kopina kanto. Ta' napa, ta' napa. Jhâ' pamaso' ka atè, pamaso' ka cangkèr. Ghulâ pernah èberri' kopi bi' orèng teppan pangajiân nèka ghulâ. Nèka, Bib, kopi, Bib, can. Coba, coba bi' ghulâ, Pak. Bismillah. Kopi jhâi nèka, Pak. Kopina tadâ' karè jhâina nèka. Nyaman kopi nèka, tanya'aghi bi' ghulâ, "Arè kopi apa rèya?" Nyaman, deh. "Èngghi, Bib, nèka, Bib, sakilona 70.000, can." Adhu, ma' cè' larangnga 70.000. Kapal api sanapa, Bu? Kopi giling embu' rèya. Kopi totto sè bân jhâghung rowa. Adhu, ampas tèghâr tebbel bâdâ è attas, Bu. Kaulâ mon ngènom nèka, pas colo' nga' nèka, Pak. Ka'-cekka', Pak. Tapè rowa kopi organik alami, ta' apa-apa. Ta' bârâmpa abit, èberri' kopi polè. Nèka, Bib, kopi palèng nyaman, Bib. Coba, Bib, jhâjhâl polè bi' kaulâ, Pak. Bismillah, jân kaulâ. Coba. Puh, mon kopina, Pak, pa' kalèna bân kopi sè partama kala. Lebbi nyaman kopi sè nomer 2. Ètanya'aghi, "Lha, mon rèya kopi-kopi apa?" Mon nèka laèn, Bib, sakilona sajuta. Coba, sapa pernah ngènom kopi sakilona sajuta? Bâdâ, Bu? Nè, Habib, Pak, sakilona. Pernah ngènom ngopi sajuta, nè, Pak? Bânnè sombong kaulâ. Kèng bi' kaulâ tanya'aghi, ma' taghâr sajuta kopi rèya? Laèn nèka kopi, Bib. Bârâmma? Alladzi yakhruju min burin mosèng nèka, Bib. Kopi luwak. Can kaulâ korang ajhâr, colona Habib èberri' burin mosèng. Arèya polè. Tapè ta' apa-apa, jhâ' sakilona sajuta, Pak. Kopi sakilona sajuta, burin mosèng makalowar sakilona sajuta, Pak. Kèr-pèkkèr bân empèyan, Bu, Pak. Dhin empèyan sakilona sanapa? La sabâ' ka pèrèng sakilona sanapa, Bu? Paju. Hah? Jhâ' kennèng kenton empèyan bhâi buru kabbhi rèng-orèng mèntar ka kassa. Apa sè paju, Pak? Coba, mola ta' manfaat bân empèyan, ngèrèng. Empèyan onèng ka Mattu. Kalowar dâri jhâil Mattu kanto, sabutol kanto 600.000, Pak. Empèyan walèt onèng, mano' walèt, yâ. Mano' walèt kaulâ ngaterraghi ka Sorbhâjâ sakilona jhâil kanto, sakilona 16 juta. La kèr-pèkkèr bân empèyan, jhâil empèyan sakilona sanapa, Pak? Sèmbèr, sèmbèr sanapa? Pèkkèr, pèkkèr. Iyâ, mon ta' dhing-bhândhing kan ta' bisa mèkkèr empèyan. Makana dhing-bhândhing bi' kaulâ mangkèn. Apa sè paju? Coba, caladdhungnga sapè. Sabâ' ka cabbhi. Makalowar nga' pol-empolan, Pak. Sehat cabbhina empèyan. Pas but-maribut entar ka compo'. Ma' bisa, Bib, ghi, caladdhungnga sapè. Ma' dhin kaulâ ma' ta' bisa, masehat cabbhi. Iyâ, iyâ, jhâ' mangandung racun. La ta' bisa, paghun matè, Pak. La, manfaatna napa empèyan, ngèrèng? Mon odi' ta' manfaat, pas bârâmma empèyan nèka odi'? Ngèrèng, pèkkèr, Pak. Makanya butuh digandeng dengan ibadah, butuh digandeng dengan kemanfaatan hidup, baru arghâna empèyan larang. Larang, Pak, arghâna. Dhâddhina Syaikhona Kholil Bhângkalan. Walaupun beliaunya tidak ada, tapi keberadaan beliaunya bisa menghidupkan perekonomian masyarakat. Bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Kanto orang-orang yang meninggal di jalan Allah, kata Allah, tidak pernah mati, hidup. Kanto, mon Syaikhona Kholil Bhângkalan. Jadi, kanto, Pak, hidup kanto harus bermanfaat. Pon, cokop nèka. Apa bâdâ polè, Pak? Ghi' tambâna polè, ghi'. Oh, ghi' korang, ghi'. La kol 1 korang 2 jam nèka, Pak. Mane ros-terrossaghi rèya. Ah, marè rè, Pak. Terakhir, terakhir. Nèka, Pak, terakhir, Pak. Kaulâ nèka merenung 1 bulan yang lalu. Èkèr-pèkkèr bi' kaulâ. Bisa jadi nèka pangajiân mangkèn nèka pèra' mèmpè, Pak. Bisa jadi mèmpè. Bisa jadi nèka. Ma' sakanto, Bib? Èngghi. Mo-temmo jâgâ, embu'. Ya Allah, Ka', engko' mèmpè, Ka'. Mèmpè apa, Lè'? Mèmpè hadir pangajiân. Terros bâdâ Habib acarama ghântheng, Ka', Habib, Ka'. Sompamana. Tapè, walaupun ta' osompama, lakar nyata, lakar ghântheng kan èngghi. La colatè foto kaulâ coba. Apa? Èkala' sè anganga. Sengaja nèka panitia, la, èkala' sè palèng jhubâ' nèka. Bâdâ sè ghântengan. Kèng mon lakar ghântheng-ghântheng kaulâ, Pak. Walaupun mau ditanding bi' Ustadz Somad, ta' kèra mennang, mennang kaulâ pagghun, Pak. Mon urusan ghântheng, ghi, bi' Gus Baha, ghântheng kaulâ. Empon, ta' kèra mennang. Kèng mon urusan èlmo, kala, Pak. Mennang Gus Baha bân Tad Somad. Aro profesor doktor. Kan èngghi. Mon nèka SJ, sarjana jamu. Laèn, Pak. Kan èngghi. Iyâ, mon bi' Ronaldo tandhing bi' ghulâ, ghântheng ghulâ pagghun, Pak. Apa Ronaldo tadâ' brèwo'en? Mon ghulâ brèwo' nga' marmuji. Lucu, imut, mon ghulâ. Kèng mon è lapangan, bi' Ronaldo, KO. Kapaleco' sokona Habib. Nah, nèka. Maksodda èssèna, Pak. Èssèna. Jadi, ajunan harus bisa aberri' warisan terbaik ka na' poto. Sebelum saya lanjut ke mèmpè nèka. Berri' warisan terbaik dâ' na' poto. Nèka bânnè compo', bânnè urusan sapè, bânnè urusan mobil, Pak. Apa? Walaupun compo'na ghedhung mon tadâ' rèng amaèn, berarti miskin. Tapè compo'na bidik triplek, tapè sè amaèn nèka bânnya' èkalebur orèng nèka rèng soghi berarti. Anapa? Mon ajunan ghulina bhâghus, pasti ketika panjhennengngan dâpa' dâ' ka ajhâl, napon harus palèman, sè ajâgâ pottra-pottra panjhennengngan nèka bânnya', Pak. Mati satu, tombo seribu. Ana'na sapa, Cong? Ana'na Bu' Misniyah. Saompamana, "Dhu, ya Allah, Cong, embu'na embu' orèng bhâi', Cong. Embu'na orèng bhâi', ya, ya, ya." Ya Allah, kakabbhi rèng-orèng, "Ya, ana'na Misniyah, ya." Bâ, èberri' pèssè, Pak. Anapa? Ghulina bapa'na embu' bhâghus. Apa? Mewarisi ka ana'na. La ta' parlo sossa sampèyan mon sèdhâ dhâggi'. Anapa? Mon la bhâghus ghulina, bânnya' sè ajâgâ'â, Pak. La nèka, ana'na sapa? Ana'na Pak Dul Hadi. Dhu, Cong, eppa'na embu' orèng bhâghus. La kan nèka. Wah, ibu dulu, ya, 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 ya. Èsangowè, Pak. Iyâ, mon la salbut tèng kanembihan dâ' masyarakat, ana'na sapa? Bu' Misniyah. Ètobi' pas. Tet, jhâ' dhi-budhina polè, yâ. Sènga' dhi-budhina polè, yâ. Hah? Ana'na sapa? Pak Dul Hadi, Pak. Ayo, keppa', Pak. Kanembihan. Nah, nèka berarti sampèyan tidak mewarisi hal yang baik dâ' ka pottra-pottra panjhennengngan. Dan nèka penting untuk ibu bapak. Dhâddhi, ghulina sampèyan adalah warisan untuk pottra-pottra panjhennengngan yang akan datang. Dan nèka penting, Pak, untuk ibu bapak. Karena ajunan nèka èbâtessè bi' Allah, "Likulli ummatin ajal." Ta' èberri' onèng bân Allah, omor sanapa? Ta' ngasè tao. Kanjeng Nabi bellas ka sampèyan, pas mator, "A'muru ummati ma baina sittin ila sab'in." Omor ommat abdhi dhâlem nèka pèra' 60, 70. Bi' mangkèn bâdâ sè omor 50 karè 10. Bâdâ sè 55 karè 5 taon. Bâdâ 59, dâ' nèka, Pak, sè marèngès, korang sataon. Dâ' ngastètè mon la karè sataon. Pokok 59, 69. Bâdâ sè lebbi bi' 70, bonus. Lagi bâsokkor, ghibâ sujud, ghibâ dzikkir dâ' ka Ghustè Allah. Kan èngghi? Dâ', pas jâgâ mèmpè. Dâ', ontong mon mèmpèna kanto jâgâ è attas kasor, Pak. Ontong sampèyan. Tako' sè nomer duwâ'. Ternyata mèmpè jâgâna bâdâ è rumah sakit, bâdâ neng UGD, unit gawat darurat sampèyan. Jâgâ bâdâ neng UGD. Ternyata sudah terjadi kecelakaan. Atau lagi berjuang dengan penyakit panjhennengngan nèka. Kritis sehingga tidak sadar, èparabu bân Allah enga' alam mèmpè. Bisa jadi ontong. Mon ghi' jâgâ sampèyan bâdâ neng UGD, unit gawat darurat, berarti ajunan ghi' èparèng kasempatan bân Ghustè Allah. Sè nomer tello'. Sè nomer tello' nèka sè lebbi marèngès. Ternyata sampèyan nèka mèmpè la bâdâ è bâbâ tana, la dhâddhi jenazah, la ampon ètellen bhumè. Lalu ajunan mèmpè bâdâ è bâbâ kanto sesuai amal panjhennengngan, mon bhâghus ya mèmpè indah, kalau tèngkana salbut ya mèmpè buruk. "Fakasafna anka ghita'aka wa basaruka yaumal hadid." Orèng mon la pon sèdhâ èbukka' hijabba bân Ghustè Allah, lalu pandangannya tajam, maka direka ulang. Allah perlihatkan kembali dari awal kelahirannya, keluar dari rahim ibu, maso' polè ka rahim bhumè. Ternyata panjhennengngan pèra' mèmpè bâdâ è dâlem tana, lalu bilâ jâgâna, Bib, ketika Allah mator, "Wa ilal quburu bu'tsirat," hè kobhurân, jâgâ kakabbhi. Ketika panjhennengngan jâgâ bâdâ è attas kèjhinganna masing-masing, posang dengan kabâdâ'ân kanto, bhâsa dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è surat Yasin, "Ya wailana man ba'atsana min marqadina." Dhu, sapa sè majâgâ engko' dâri kennengnga tèdungnga engko'? Lha, nèka sè èkoca' Blangkon Jogja. Pentolana bâdâ è budi, Pak. Kasta tadâ' è adâ', kasta bâdâ è budi. Tapè kaulâ yakin nèka bânnè mèmpè sampèyan, Pak. Mangkèn nèka bânnè mèmpè. Nèka nyata. Karena teori ini sudah ditangkap sama Habib dan sudah dibahasakan, saya yakin ini nyata bahwa panjhennengngan adalah hamba sè ghi' èberri' kasempatan bân Ghustè Allah omor, ajunan ommat Kanjeng Nabi Muhammad yang juga diberi kesempatan mangkèn nyabâ ghi' cekka' è dâdâ, wan ajunan ta' parlo tako', Pak. Palèman dâri pangajiân, pas sompama malaèkat maut dâteng neggi' ka ajunan pas mator, lagghuna saporana panjhennengngan harus palèman, pabhunga empèyan, jhâ' ko'-tako'. Pasèra sè bângal, Bu? Empèyan. Pas rabu malaèkat maut dhâggi' malem, lagghuna harus palèman, bhunga napa ta' bhunga empèyan, Pak? Bu, ma' neng-enneng, tako' kabbhi, Bapa'. Ma' tako', Pak. Kan ajunan pon anu, la alèngghi bâdâ è kanto. Kanto alam, Pak, yusabbih. Atasbih dâ' ka Ghustè Allah. Ta' pernah ambu adzikir. Lalu ajunan malem ngèmot Allah, ngèmot Kanjeng Nabi è dâlem acara Isra wal Mi'raj. Lalu dâpa' omor empèyan. Maso' ka dâlem tana. Yang maso' tadi malam berzikir dâ' ka Ghustè Allah, tanana adzikir bân Ghustè Allah, dhâddhi kancana panjhennengngan akan membentuk satu kebunan sowarghâ alam kobhur nèka. Nèka. Ma' sakanto, Bib, dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, "Ma min amalin anja wa min adzabil qabr min dzikrillah." Akan terlepas dari siksa kubur hanyalah orang-orang yang selalu berzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empèyan malem mangkèn adzikir dâ' ka Ghustè Allah, pas lagghu' dâpa'. Bâdâ malaèkat rabu, empèyan lagghuna harus palèman, harus bhunga, bhungana bhunten nèka. Senneng, Pak. Ma' bisa ta' senneng nèka, heran kaulâ ka empèyan nèka, Pak. Orèng molaè dâri Jakarta nèka, Pak, ghi, mon tellasan senneng, Pak. Ngèbâ bekkal iyâ bânnya', èberri' triplek Miyuna, attas ètompo', ana' tello' ètamba binè' empa'. Adhu, dâri Jakarta ka bhunga senneng mon palèman. Na'-kana' sakola, hari ini rapat, anak-anak dipulangkan terlebih dahulu, attas èontallaghi sangkèng sennengnga. Empèyan kan penduduk sowarghâ bânnè penduduk bhumè. Kan pèra' jârèya kalènjâr entar ka dhunnya. Kan èngghi. Dâ, pas lagghuna pas èkoca' ngèrèng lagghuna palèman ka kampong halaman. Senneng napa bhunten empèyan? Pagghun tako', Pak. Èberri'na bhâsa napa polè bi' ghulâ nè. Repot nè ngadhebbhi manossa nèka, Pak. Èngghi, pokok nèka. Tapè mau takut, mau ta' takut, pokok ajunan è malem mangkèn la ampon luar biasa. Sè terakhir, bahwa kanto pangajiân bânnè pèra' è kanto, Pak, pangarona bisa dhâddhi sè jhâddhiyâ mèlo. Bun cellep nèka mon bâdâ acara Isra, jhâddhi mèlo parse Sangkaragung bisa jadi sabhângkalan. Aponapa? Ca' ajunan rabu dâ' ka Ghustè Allah, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Salama ngèmot Allah, ngèmot Kanjeng Nabi, mau mendengarkan ajaran Allah, berarti ampèyan rabu ka Allah, rabu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sèttong dhisa ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, "Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fakafarat bi an'umillah, fahadzaqahallahu libasal ju' wal khauf bima kanu yasna'un." Dhisa yang diberi nikmat bân Ghustè Allah, makmur. Dhisana loppa dâ' ka sè aparèng nikmat, kanto loppa. Lalu napa? Bân Ghustè Allah akhirnya diberi pelajaran. Libasal ju' wal khauf bima kanu yasna'un. Dengan kelaparan, kehausan, nikmat yang dicabut bân Ghustè Allah. Maka napa? Dhisa kanto bisa terjadi è Bun Cellep. Tapè untuk mangkèn bhunten, cèpon, bhunten. Anapa? Karena dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng sèttong kalimat, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' bhâkal manyèksa sakalompo' kaum manabi è tengnga-tengnga bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' bhâkal nyèksa saorang hamba manabi è atèna bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri kanto ngèrèng acara ditutup kalabân sholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, malar moghâ kalabân sholawat kanto sè ghâdhuwân otang lonas otangnga, Pak. Kalabân sholawat labâng langngè' abukka'. Kalabân sholawat, insyaallah, sè bellum dâpa' ka Mekkah Madinah, dâpa' ka Mekkah Madinah. Kalabân sholawat, insyaallah, sè songkan èparèngè sehat bân Ghustè Allah. Sakalabân sholawat, insyaallah, yang belum dapat jodoh, dapat jodoh. Kalabân sholawat, insyaallah, sadhâjâna kanto yang belum punya keturunan èparèngè pottra, èparèngè keturunan bân Ghustè Allah. Amin, amin, ya rabbal. Ngèrèng sadhâjâna. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Lam anta syamsun. Anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali. Anta misbahu suduri, sallallahu. Abdi dâlem ommat ajunan, ya Rasulullah. Engkaulah pelita dan cahaya. Abdi dâlem hadir è malem mangkèn niyat acabis dâ' ka ajunan. Pandanglah kami dengan kasih sayang ajunan. Oh, alaih salam, ya habibi, ya rusal khafiqaini, ya habibi. Ya rusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini, sallallahu. Sallallahu. Sungguh bahagia, ya Rasulullah, ketika mata sucimu memandang matahari dan bintang. Sungguh bahagia lautan jikalau mata sucimu memandangnya. Sallallahu alaihi salam. Rabbi faj'al mujtama'ana wa yatu husnul khitami. Rabbi faj'al wa yatu husnul khitami waqdina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Sallallahu. Muhammad. Maka ajunan yang akan didatangi oleh triliunan manossa, ya Rasulullah. Jikalau kami tidak diberi kesempatan untuk menyentuh badan sucimu, paling tidak pandanglah kami dengan senyumanmu, supaya kami bangga menjadi umatmu. Lam wa akrimil arwah minna biliqa khairil anami. Wa akrimil arwah minna biliqa khairil anami wa balighil mukhtarana min salati wa salami. Sallallahu ala Muhammad. Iftah qulubana, ya Allah. Buka atè kanto manabi belum bisa untuk merasakan getaran ketika asma kekasih ajunan dikumandangkan. Tor jhughân sapora'aghi sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn. Sapora'aghi rèng seppona, kaluwargana, na' potona, tatangghâna, masyarakat. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiran, aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.